te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie taime nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Te parau o te taʻata huma rave ʻinohia e te hōʻē mūtoʻi a te hau, muri aʻe piti mahana i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, ʻua tuʻuhia nā mūtoʻi e maha a te hau i mua i te haʻavā uiui i te avatea nei. ʻUa tae atoʻa hoʻi teie ʻohipa i roto i te tariʻa o te faʻatereraʻa hau nui, e aha atu ra tōna parau pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. I te pae o te oraraʻa poritita, muri aʻe tōna manaraʻa mai ei peretiteni ʻāpī, ʻua hiti mahuta ʻo Bruno Sandras i teie poʻipoʻi nei, inaha hoʻi ʻua ponohia te ʻūputa tomoraʻa o te pupu ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi Papeʻete, tāpaʻo faʻaʻite te pātoʻi nei ʻo Gaston Flosse i te faʻaotiraʻa a te mau tāvini nō te pupu ʻāmuitahiraʻa. Faʻahope ra i tā tātou veʻa, i Faʻaone, tē faʻaineine noa ra tō tātou mau taureʻareʻa i roto i te tōroʻa mūtoʻi farāni, 24 rahiraʻa rātou e amo i te tōroʻa mūtoʻi, tītauhia e faʻaʻohipa i te pupuhi, tā tātou ia e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻōmuaraʻa ra i tā tātou nei veʻa i teie pō, tē tāmau noa ra te tītorotororaʻa nō te ʻohipa ʻino ravehia i niʻa i te hōʻē taʻata huma i te pō mahana pae ra, e ʻohipa ʻo tei tupu i te aroā Estol i Papeʻete aʻe ra, hōʻē mūtoʻi a te hau ʻāpeʻehia e toru o tōna mau hoa, tei faʻatea i te hōʻē taʻata paʻari i roto i tōna pārahiraʻa tūraʻi hau, ʻa tūpaʻi atu ai iāna, maoti te hōʻē hōhoʻa tāviri i haruhia mai i teie nā mūtoʻi e maha, ʻua tuʻuhia rātou i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, i mua i te haʻavā uiui i te avatea nei, tei pāpū, ʻua noaʻa roa i tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa, e fārerei i te taʻata ʻo tei tāviri e haʻapuroro i te hōhoʻa, teie mai tōna parau ʻo tei tātarahia mai e Naya Bennett e ʻo Emma Mathieu. Mau hōhoʻa i niʻa i te natirara ʻo tei faʻatupu i te huru ʻē i roto i te rave rahi mau taʻata. Mau hōhoʻa e faʻaʻite nei i te rave ʻinoraʻa o te mau mūtoʻi i niʻa i te hōʻē taʻata huma. Mau hōhoʻa ʻo tei tāvirihia e ʻo tei faʻatae atu i te hōʻē mūtoʻi ʻoire tahito, e nāna aʻe i haʻapuroro atu. ʻUa ʻite au terā taʻata tei ʻāfaʻi mai i tēnā hōhoʻa, iāʻu ra, ʻua riʻariʻa atoʻa e ʻōna, eh? ʻUa ʻite tō, tā ʻōna hinaʻaro e haʻapuroro, i reira vau e parau ē, haʻapuroro vau tēnā ʻohipa, nō te mea, ʻaita atoʻa vau i ʻite mai te peu e parau noa atu vau, ʻaore rā hōroʻa noa atu vau i te tahi mūtoʻi, e faʻahaerehia paʻi nā raro, te peu haʻatiʻahia mai, faʻaʻitehia, pēnei aʻe ʻimi tō paʻi rāveʻa, nō rātou te rāveʻa nō te pāruru ānei, ʻaore au i ʻite, eh? Nō te reira vau i parau ē, mea au e haʻapuroro i teie nei, ʻoiʻoi e te ʻohipa i te rave. E ʻaita hoʻi te manaʻo i hape, ʻoiʻoi noa te haʻavā e te raveraʻa i te faʻaotiraʻa e tuʻu i nā mūtoʻi e maha i Tahiti, rātou tei haʻapāpū nā mua roa ē ʻua pēpē nā te taʻata huma nā roto i te maruaraʻa ʻōna iho i niʻa i te purūmu. Muri mai rā e nā roto i te mau hōhoʻa ʻua haʻapāpū mai hōʻē mūtoʻi ē nāna iho i haʻamarua i te taʻata huma, ei moto iāna nā roto i te riri, e inaha, ʻua parau ʻino noa hia te mau mūtoʻi e taua taʻata huma ra. E metua vau, ʻia hiʻo tēnā mau ʻohipa, e ʻere mea ʻāfaro, e ʻere mea tano, mea au ʻia parau, mea au atoʻa ʻia ʻite maitaʻi te taʻata i ʻō nei, e tē tupu nei tēnā mau ʻohipa. Nō reira vau i ʻite ai, te rahi noa ra e mea au e faʻaʻite, ʻia oti tēnā mau ʻohipa, ʻia oti. Tei pāpū i teie taime ʻua tonohia atu nā mūtoʻi e maha i mua i te haʻavā uiui, nō te tuʻu atu ai ia rātou i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. Terā, e vaiiho tātou te parau nō teie mau mūtoʻi nō te faʻahiti mai i te parau nō te oraraʻa poritita, teie poʻipoʻi ʻua hiti mahuta te peretiteni ʻāpī nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi, Bruno Sandras, i te ʻiteraʻa atu ʻua ponohia te ʻōpani o te pū ʻohiparaʻa a te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa i Papeʻete aʻe ra, ʻua horo ʻoia i te peretiteni tahito ra ia Gaston Flosse, ʻo ʻoia atoʻa tei roto i te ʻōpuaraʻa e horo ia Bruno Sandras mā te faʻahiti i te mau ʻohipa piʻo tāna i rave, mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Maha'a. Teie te huru, te ʻūputa tomoraʻa i roto i te piha ʻohiparaʻa a te ʻāmuitahiraʻa, hōʻē pono teie e vai ra i niʻa i te ʻūputa, te auraʻa eʻita te mau rave ʻohipa e nehenehe faʻahou e tomo i roto i tā rātou vāhi ʻohiparaʻa, e inaha hoʻi. Nā te ʻāmuitahiraʻa e ʻaufau ra te uira, te uira tāna e faʻaʻohipa ra i teie taime, nā mātou rā e ʻaufau ra, ʻa toru ʻāvaʻe i teie nei, mai tōna faʻaruʻeraʻa i tōna tiʻaraʻa, terā moni tāna e parau ra ʻua tuʻu vau i roto i tōʻu pūtē, te moni ia ʻo tei faʻaʻohipahia nō te ʻaufau te uira pauroa te ʻāvaʻe, nō te ʻaufau te rave ʻohipa atoʻa, e te tahi mau haʻamāuʻaraʻa rau. ʻUa tītau ʻo Bruno Sandras i te hōʻē huissier nō te hiʻo maitaʻi i te ʻohipa e vai ra. Te poʻipoʻi ʻua ʻāfaʻi mai vau i te huissier, Nō te hiʻoraʻa e ʻaita hoʻi e nehenehe mātou e haere i roto i tā mātou piha raveraʻa ʻohipa. Horo atu e vau iāna, nō te tātara i te pono, ʻua tuō mai tōʻu mau taʻata, hinaʻaro mātou e vāvāhi i te pono, nā ʻātara ʻeiaha roa atu nā reira tātou i te haʻuti. Haʻuti tātou nā roto i te ture, e nā roto i te hau. I te reo o Gaston Flosse, rave rahi mau ʻohipa tiʻa ʻore tei ravehia e Bruno Sandras, e ʻua haʻapāpū e tuʻu atoʻa ʻoia i te tahi hororaʻa. E mea rahi ā te fifi i roto i tāna arataʻiraʻa, e nō reira, ʻia ʻite mai ʻoutou, moni ra iho ā, e horo vau iāna i tiribuna, nō terā mau hape rahi tāna i rave. Terā rā, tae roa mai i teie taime, ʻaita hōʻē haʻapāpūraʻa ē, ʻua tuʻu iho ā ʻo Gaston Flosse i tāna hororaʻa i mua i te ture. I te reo rā o Bruno Sandras, tei roto ʻo Gaston Flosse tae noa atu i tōna hoa vahine i teie piha ʻohiparaʻa a te ʻāmuitahiraʻa. Teie mahana, paraparau nei tāua tei roto ʻōna, e tōna hoa vahine. Mātou rā ʻo tei māʻitihia mahana maʻa ra, ʻa māuruuru ʻōna, ʻaita ʻōna e māuruuru, parau ʻē te reira. ʻUa faʻaroʻo iāna i te parauraʻa e horo ʻōna i te ʻohipa o tei tupu, tē tīaʻi noa ra vau i tāna hororaʻa. ʻUa tāmata mātou e piʻi i te peretiteni tahito nō te ʻāmuitahiraʻa iā Gaston Flosse, ʻaita rā ʻoia i pāhono mai i tā mātou aniraʻa. E aha te ananahi o te taiete manureva Air Moana, i au tā mātou mau parau ʻāpī i tae mai i roto i tō mātou nei rima, tae mai i teie taime nei, tē tāmau noa ra te rereraʻa o te mau manureva a Air Moana, e ʻaufau atoʻahia te mau rave ʻohipa nō teie ʻāvaʻe Tetepa, i te reo o te faʻatere hau Warren Dexter, tei roto noa te taiete i te fifi o te tereraʻa faufaʻa, ʻua faʻaarahia na hoʻi e faʻaea teie taiete manureva i teie mahana monirē 30 nō Tetepa, i teie mahana roto i te hōʻē rata pāpaʻihia e te raʻatira o Air Moana, tē ani nei ʻoia ʻia faʻaō te hau fenua i roto i te tōmite faʻatere o te taiete e ʻia pāturu atoʻa ʻoia i te haʻamāmāraʻa tute nō te hoʻo mai i te mau manureva ʻāpī a Air Moana. Haere roa tātou i Faʻaone, nō te faʻahiti mai i te faʻaineineraʻa a te mau taureʻareʻa e tītau nei i te tōroʻa mūtoʻi farāni mono, nō teie matahiti 24 rahiraʻa rātou e faʻaineinehia ra i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te pupuhi i te ʻāfaʻa nō Taiʻarapu Hitiʻa o terā, rātou nō te mau faʻaineineraʻa o tā Davidson Bennett i ʻāpeʻe atu nō tātou, haʻapāpūraʻa rā a Tauhiti Toniwa Musan. Poʻipoʻi e avatea atu tō te mau pupuhi harururaʻa i te ʻāfaʻa nō Faʻaone. Faʻaineineraʻa teie a te mau taureʻareʻa e tītau ra i te tōroʻa mūtoʻi farāni. Toru ʻāvaʻe te maoro teie haʻapiʻipiʻiraʻa e tupu nei i te mau piti matahiti atoʻa. E ʻa tahi nei rā, ʻa faʻaʻohipa-roa-hia ai te mau ʻōfaʻi pupuhi mau. 10 mētera te faito ātea roa aʻe o teie faʻaineineraʻa, hōʻē ātea i tāpeʻahia nō tā rātou nota hopeʻa, nō te tītiʻa i te ʻāua i reira rātou e tonohia ai. C'est pas la première fois que je vais tirer, parce que j'ai eu l'occasion de tirer en... ʻUa faʻaʻohipa aʻena vau i te pupuhi i roto i tāʻu tau faʻaineineraʻa i te ʻāua mūtoʻi a te hau. E ʻere hoʻi i te mea ʻōhie nō te taʻatoʻaraʻa ʻia tāpeʻa i te hōʻē mauhaʻa taparahi taʻata. C'est pas donné à tout le monde de pouvoir le faire. Eʻita vau e tītau i te tiʻaraʻa mātāmua, terā rā e tāmata vau i te hōroʻa i te mea e maraʻa iāʻu. Après, les grands principes, c'est le tir, la maîtrise de l'arme. Te fā, ʻia haʻapiʻihia rātou nāhea e faʻaʻohipa i te pupuhi i mua i te hōʻē fifi, e ʻia vai ineine noa rātou. E ʻia puta maitaʻi te huru tāpeʻaraʻa o te hōʻē pupuhi. ʻUa tāpiti faʻahou te raʻatira mūtoʻi i te mau haʻapiʻiraʻa hōroʻahia i te mau hepetoma i maʻiri. À partir du moment où je suis ici, groupé, je monte dégroupé. Ok ? I niʻa i te tahua pupuhiraʻa, ʻaita i taʻata ʻē i te mau mūtoʻi e te mau taureʻareʻa. Tāpūpūhia rātou, haʻamata atu ai te faʻaineineraʻa, arataʻihia i raro aʻe i te mata hiʻopoʻa a te raʻatira. Ça s'est bien passé, on n'a pas eu d'incident. ʻEia, mea faʻahiahia roa, ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata i pēpē, e ʻua roaʻa mai iāʻu te nota maitaʻi roa aʻe. Ça va. Muri mai i te tau faʻaineineraʻa, tonohia te mau taureʻareʻa i roto i te mau ʻāua mūtoʻi farāni nō Pōrīnetia, vetahi, te manaʻo ra e haʻapaʻari i tō rātou tōroʻa ʻōfītie i te fenua farāni. Terā, ʻaita atu ia e poroʻiraʻa faʻaitoitoraʻa i teie mau taureʻareʻa. Tē faʻahanahana nei te pū ADDI i te 15raʻa o tōna matahiti, e pū ʻo tei haʻamauhia nō te ʻāpeʻe e tauturu i te mau taʻata e ʻōpua nei e haʻamau i te hōʻē taiete, mai te matahiti 2009 ra, 16,000 taʻata tei fānaʻo i te tauturu mai roto mai i te pū ADDI, vetahi o rātou teie e hoʻohoʻo nei i te faʻaʻiteʻiteraʻa faʻaʻapu i ʻUtumaoro, ʻo tā Esther Parau Cordette i fārerei atu i teie poʻipoʻi ʻa hiʻo mai. Ça marche bien la foire et du coup, on a préparé tout. 20 matahiti tō te hōtita rua haʻanoaraʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa taʻata tīaʻi nō te hōʻē taiete. E ʻua hinaʻaro e taui. faʻariro roa te ʻohipa faʻaʻapu ei tōroʻa nōna. Nō haʻamata noa ra, i au e nā ʻau haere i roto drapeau, i roto te faʻaʻapu, e faʻaʻohipa tā mātou fenua, tō tāʻu māmā fenua, e nā reira e vau e hinaʻaro, e tanu, tanu, tanu. E tē rahi noa atu ra te taʻata e haʻapae nei i tō rātou mau tiʻaraʻa rave ʻohipa nō te patu i tā rātou iho ʻimiraʻa faufaʻa. La période de la Covid, il y a eu... I te tau o te maʻi tōvī, ʻua taui te huru o te taʻata, ʻua uiui noa tō rātou manaʻo i te ʻāveiʻa e rave i roto i tō rātou oraraʻa. E ʻua riro roa ʻo Tihoti ei hiʻoraʻa. Tē niʻa noa ra ʻoia i tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa e tē haere atu ra i niʻa i te paturaʻa i tāna ʻimiraʻa faufaʻa. Et le but, c'est d'en récolter un maximum. Mai iā Gauthier, e tapihoʻo nei te remu spiruline, nehenehe tā te mau fatu teie te naʻinaʻi, e tārahu haere roa 1,800,000 farāni i te tāʻatiraʻa fare moni Adie. Tae mai i teie mahana, 96 i niʻa i te hānere o te mau taʻata tauturuhia, ʻo tei manuia i roto i tā rātou tautoʻoraʻa. Tē vai ra hoʻi teie ʻoaʻoa, e mea faʻahiahia roa atoʻa, nō te mea hoʻi e manuia ana rātou, te ʻutuāfare atoʻa ia tei manuia i roto ia i teie tereraʻa. Tē tītau ra te Adie i te huiraʻatira i tāna rururaʻa ananahi mai te hora 8 i te ʻāua nō Paʻofaʻi. Rāveʻa atoʻa teie nō te faʻahanahana i te 15raʻa o te matahiti, ʻa haʻamauhia ai te Adie i Pōrīnetia nei. Terā, i te pae o te fāriʻiraʻa rātere i te fenua nō Mataʻireʻa tātou, rave rahi atoʻa rātou tei haʻamau i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, i te pae ānei nō te faʻaʻapu, te fare tāmāʻaraʻa, ʻaore ia te rimaʻī. E nō teie pō, tāpeʻa mai tātou te parau o Poehere Temeharo, ʻo tei pēni nei i te pareo, i te tuhaʻa nō Parea. Tōna parau tātarahia mai e Jessica Doucet. Te fāriʻi e te purōmu pēni i roto i tōna nau rima, tē faʻatore nei ʻo Poehere i te hōhoʻa i niʻa i teie ʻahu. ʻAita hōʻē noa aʻe ʻohipa e nehenehe e faʻatūrori i tōna manaʻo, ʻia haʻamata ana ʻoe i te hōʻē pareo tītauhia e faʻahope roa. Donc, on part toujours du principe que le tissu, c'est du voile de coton, hein. Et après, on utilise de la cire pour pouvoir retracer. E ʻahu vavai te ʻahu e faʻaʻohipahia, e faʻatorehia te mau hōhoʻa mai te ara, e ʻeiaha te mau ʻū e ʻānoʻi, ʻia hope teie tuhaʻa, tītau atu ai te mau hōhoʻa i te pēni. Et après, là, on vient avec de la peinture spéciale tissu. ʻUa ʻōmua ʻo Poehere i teie ʻohipa i te matahiti 2018, i raro aʻe i teie ʻapaʻapa ʻoia i te haʻamauraʻa i tāna vāhi pēniraʻa. Nō te materia, ʻua fānaʻo ʻōna i te tauturu a te mau pū tārahu e pū tauturu a te hau fenua. Quand j'ai monté mon projet, j'ai fait appel à Adie. ʻUa ani vau te tauturu i te pū Adie nō te ʻōmuaraʻa i tāʻu ʻimiraʻa, e tae noa atu i te ICRA, i te pū SEFI. E tauturu faʻahiahia nō te hoʻo i te materia e te mau mōhiʻa e au nō te ʻohipa pēni. ʻAita tāʻu e moni i nāveʻa nō te amo i te taʻatoʻaraʻa o te hopoiʻa, te tumu ia vau i ani ai i te tauturu. Et au service ICRA. I te ʻōmuaraʻa rahi te mau taʻata mātaʻitaʻi tei fāriʻihia, eʻita rā te taʻatoʻaraʻa e hoʻo nei i te pareo, i manaʻo ai ʻoia e haʻamau i te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa. J'ai trouvé que les clients, quand ils venaient, ils partaient pas forcément avec ʻIa haere ana mai te mau taʻata i mātaʻitaʻi, eʻita rātou e hoʻo nei. Nā terā i haʻaferuri iāʻu e haʻamau i te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa. I ʻō nei e pēni rātou te mau hōhoʻa o tā rātou e hinaʻaro. Propres idées et ses propres couleurs. Nā roto i te faʻanahoraʻa, ʻua mahuta tāna ʻimiraʻa, e nehenehe atu ra ia ʻo Poehere e faʻararahi i tāna fare pēniraʻa. Terā, mai Huahine reva atoʻa tātou i te pae Tuhaʻa Pae mā, i Tupuaʻi hoʻi ra, inaha hoʻi i mua i te taupupūraʻa o te tāpihoʻoraʻa tāroti, ʻua faʻaoti te hau fenua e hōroʻa i te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te fare faʻatoʻetoʻeraʻa māʻa, māʻa tupu hoʻi ra i te māʻa hotu, i roto i te rima o te taiete Tuhaʻa Pae, ʻua tuʻurimahia te parau faʻaau nō teie faʻanahoraʻa. Haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Samuel Ravatua Smith. I te fenua Tupuaʻi, ʻaita e fare, ʻaita tāna e faʻaʻapu. Te faʻaʻapu, te ora ia o teie nūnaʻa. Inaha, ʻua riro te faʻaʻapu ei ʻimiraʻa pāpū nō te tauturu i te oraraʻa. Te vāhi faʻahiahia, ʻua rau te huru o te māʻa e nehenehe e tupu i Tupuaʻi. Carotte, tomate, poivron, ʻumara Tahiti, mea rahi te ʻohipa nehenehe e faʻaʻapu nei Tupuaʻi nei, terā te avantage tō mātou fenua. Mea rahi te hotu nehenehe e faʻahotu nei Tupuaʻi nei. I oti nei tā te feiā faʻaʻapu tanuraʻa, ʻāfaʻi mai rātou tā rātou māʻa, i ʻō i roto teie fare. E tāfifi nei tō mātou parau feiā faʻaʻapu, i niʻa i te pae ʻau o te hoʻoraʻa tā rātou māʻa. Te māʻa tāroti teie te piru a tō Tupuaʻi, tanuhia i te mau tau toʻetoʻe, te auraʻa e 5 ʻāvaʻe i roto i te matahiti. I teie mahana tē fifi ra te feiā faʻaʻapu nō te tāpihoʻoraʻa i tā rātou mau māʻa, ʻua teitei noa i roto i te fare faʻatoʻetoʻeraʻa. ʻŌ nei Tupuaʻi nei, e te pauraʻa tā mātou carotte, tē vai noa ra ʻō aʻe tō te hangar. Nāhea paʻi e nehenehe e ʻimi te rāveʻa nō terā mau carotte e vai noa ra tō te faʻatoʻetoʻe. I roto i teie fare faʻatoʻetoʻeraʻa, tē vai ra e 39 tane karoti tanotano noa. E 4 tane karoti mea pura rahi. E 10 tane karoti mea neneʻi, mea potopoto paʻi rātou ē. Tē vai ra tō terā parau karoti e faʻaruʻehia, e hōroʻa ra feiā faʻaʻapu nā tōna parau ʻutuāfare, e te tahi vāhi, nā terā parau feiā faʻaʻamu ʻanimara. Tē pāpū i teie mahana, tē vai ra te tahi rāveʻa nō te tātara i teie fifi tō te feiā faʻaʻapu. Inaha, mai te atu mahana, nā te taiete tuhaʻa pae tiʻaʻau i te faʻatoʻetoʻeraʻa e vai ra i niʻa i te ua hau, nāna atoʻa e haʻapaʻo i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa, e tae roa i te tāpihoʻoraʻa i teie mau māʻa. Tē faʻanaho nei ʻo Tuhaʻa Pae, hoʻo mai te māʻa a te feiā faʻaʻapu, nō te tāpihoʻoraʻa i niʻa iā Tahiti. Riro te fare māʻa i roto te rima a Tuhaʻa Pae. A Tuhaʻa Pae, taiete Tuhaʻa Pae e faʻanaho te reira tāpura ʻohipa, faʻatere e faʻanaho te mau mea atoʻa, te hiʻopoʻaraʻa te mau tāroti, tae noa atu te mau māʻa hotu. ʻUa ʻī nei te faʻatoʻetoʻe, faʻareva ʻoiʻoi nō niʻa i te pahi. ʻEita e ʻore, nā roto i teie faʻaauraʻa hau fenua e te taiete Tuhaʻa Pae, e matara roa te fifi o te feiā tanu māʻa nō Tupuaʻi, e tē ani ra i te feiā ʻāpī, ʻia fāriu atoʻa i roto i te fenua, inaha, tei reira te ora. Terā, e tāpiri noa atu ia Tupuaʻi, pau atoʻa tātou i Rurutu nō te fāriu i te tōroʻa o Remuna Picard, muri aʻe 17 matahiti te amoraʻa i te tōroʻa tūpaʻi ʻāuri i te fenua Peretāne, ʻua faʻaoti ʻo Remuna Picard e hoʻi i te fenua ʻāiʻa o tōna metua vahine, ʻua haʻamau i tāna ʻimiraʻa faufaʻa i Rurutu ā hōʻē matahiti e te ʻāfa i teie nei, Aromateri Te Hau, i niʻa i te mau hōhoʻa a Samuel Ravatoa Smith. Et si j'ai besoin de quelque chose, je peux forger moi-même, comme les compas, je peux faire ça moi-même, les pinces spécifiques au travail que tu fais, je peux aussi les forger. ʻO te ʻohipa faʻahiahia e te ʻōtahi roa ia e mauhia ra e Remuna, ʻoia te tōroʻa tūpaʻi ʻāuri. Tōroʻa varavara roa i teie anotau, tōroʻa e tītau nei te tahi mau materia ʻohipa, taʻa ʻē maitaʻi. Alors, le plus important pour un forgeron, c'est déjà d'avoir une forge pour le feu et bien sûr un soufflet, que ce soit électrique ou manuel. C'est important d'avoir une forge pour pouvoir travailler, bien sûr. Et bien sûr, l'enclume, important. Teie ia ʻāuri, vāhi i reira i tūpaʻipaʻihia ai te ʻāuri. E nō te hāmaniraʻa i te mau ʻāuri e hinaʻarohia, ʻua rau tōna mau hōhoʻa i faʻaineinehia. En rond, en carré, en pointe, ainsi de suite. Ça dépend de ce que tu fais, hein. E te ʻāuri o tā Remuna e hāmani mātāmua roa, e mau ʻāuri ia e rave rahi, e hinaʻarohia nei i roto i te faʻaʻapu. Nō te tautururaʻa i te feiā faʻaʻapu nā mua roa, nō tā rātou mau tauihaʻa rau e hinaʻarohia nei i roto i te paʻi taro e rau atu, hāmani atoʻa vau te mau ʻāuri nō te faʻaneheneheraʻa i ʻō nei. E nō te mea hoʻi tei niʻa ʻo Remuna i te hōʻē motu, e mea fifi roa i te fānaʻo i te ʻārahu, nō te faʻaʻahu i tāna umu. Fifi atoʻa i te fānaʻoraʻa i te mau ʻāuri, tā ʻua hinaʻaro mātāmua roa hia, nō tāna ʻohipa. Te parau nō te ʻāuri, e tano e faʻaʻohipa faʻahou te mau ʻāuri e rave rahi e vai nei i roto i te hōʻē pereʻoʻo, ʻāuri o te mātini ānei, e te vai atu ra, nehenehe e hāmani roa i te tauihaʻa. E te mea faʻahiahia roa i roto i tāna ʻohipa, ʻaita ʻo Remuna e faʻaʻohipa nei te uira nō tāna mau mātini. Nā te rima noa e faʻahaere. J'ai tout vendu, tout ce qui était électrique, et j'ai tout acheté ça il y a quelques années, hein, justement pour que je sois autonome. Au cas où il y aurait plus d'électricité sur l'île, ben, je peux toujours travailler. Voilà. Une petite fourche pour vos barbecues, pour vous tourner vos saucisses, hein, fait à la main. Terā, e tāpeʻa noa mai tātou i Pōrīnetia nei, e toru anaʻe rātou e mau ra i teie tōroʻa tūpaʻi ʻāuri, Remuna Picard, ʻo tā ʻoutou atoʻa e fānaʻo mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Fenua Tōʻu Ora, i teie pō haʻapurorohia i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni. Tā tātou tumu parau hopeʻa hoʻi, te ʻori i te fenua Réunion, nō te taime mātāmua, ʻua faʻanahohia te hōʻē tataʻuraʻa, hau i te 100 feiā ʻori tei tāpaʻo ia rātou, ʻaita atu e fā, te faʻatianianiraʻa i tā tātou ʻori, i mua i te mau rātere i te fenua Réunion, haʻapāpūraʻa hau atu a Heimanumanu Tei, i niʻa i te mau hōhoʻa a Camille Chantillon. Te amoraʻa i te faufaʻa o te ʻori Tahiti, te ʻohipa ia e ravehia ra i teie mau tāʻatiraʻa nō te fenua Réunion. Inaha, ʻa tahi nei tataʻuraʻa ʻori ʻia tupu ai teie mau pae fenua nō te ara moana. E nā hoa rahi ʻo tei tāpapa i teie tāmaru nō te hiʻo mata roa raʻa i te nehenehe o te ʻori Tahiti. E vahine ʻori atoʻa vau nō te tahi atu ara huru ʻoriraʻa, tāʻu e ʻite ra te haraviti o te feiā ʻori e te ʻaravihi i niʻa i te ʻāpaparaʻa e te ʻanohaʻa. ʻA tahi te mea tupu ai hōʻē tataʻuraʻa ʻori Tahiti i te fenua nei, hope te au. Nō Tahiti mātou, terā rā ʻua tonohia tō mātou nei metua tāne i reira. I tō mātou faʻaroʻoraʻa, tē faʻaineinehia ra teie nei taurua, ʻua tāpaʻohia nāʻu i tō māua nei iʻoa. I mua i te mata hiʻopoʻa o te tōmite, ʻua haʻapāpū te mau pupu ʻori i tō rātou nei manaʻo teʻoteʻo i mua i te iho tumu māʻohi. ʻUa amo mai teie mau taureʻa tāne e vahine i te faufaʻa o te ʻori Tahiti. ʻIa faʻaroʻo anaʻe hia te manaʻo o te raʻatira ʻori Vaihia Kahealani Faʻatuaraʻi Drollet, e faʻanahoraʻa teie nō te tāpeʻa mai i te ʻori i te fenua nei, nō te faʻaiti atoʻa ra i te mau haʻamāuʻaraʻa. Te fifi, hinaʻaro anaʻe hia e faʻatupu i te hōʻē tataʻuraʻa ʻori, tītauhia e rave i Farāni, teie ia ʻōpuaraʻa tā mātou, ʻoia, te faʻatupuraʻa i te tataʻuraʻa i te fenua nei. I muri mai i teie nei tataʻuraʻa ʻori Tahiti, tē tiʻaturi ra te tōmite ʻupa nui nō te fenua Réunion i niʻa i te ʻaravihi o te feiā ʻāpī. Inaha, te fā e tītauhia ra i teie tōmite, ʻia ʻite te mau rātere i te faufaʻa e mauhia ra e tō te mau fenua nō te ara moana, e ʻia faʻahoʻi faʻahouhia i teie nei tataʻuraʻa ʻori Tahiti nō teie mau matahiti i muri nei. Terā, e niʻa atoʻa i te parau nō te ʻori Tahiti, te fenua Réunion tātou e taʻa ʻē roa ai. Roto maʻa taime iti iho mā tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni e haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.